L'avarice perd tout en voulant tout gagner. Je ne veux pour le témoigner que celui dont la poule, à ce que dit la fable, pondait tous les jours un œuf d'or. Il crut que dans son corps elle avait un trésor. Il la tua, l'ouvrit et la trouva semblable à celle dont les œufs ne lui rapportaient rien. S'étant lui-même ôté le plus beau de son bien. Belle leçon pour les gens chiches. Pendant ces derniers temps, combien en a-t-on vu qui du soir au matin sont pauvres devenus pour vouloir trop tôt être riches. Et ses enfants. Travaillez, prenez de la peine, c'est le fond qui manque le moins. Un riche laboureur, sentant sa mort prochaine, fit venir ses enfants, leur parla sans témoin. Gardez-vous, leur dit-il, de vendre l'héritage que nous ont laissé nos parents. Un trésor est caché dedans. Je ne sais pas l'endroit, mais un peu de courage vous le fera trouver. Vous en tiendrez à bout. Remuez votre champ dès qu'on aura fait l'eau. Creusez, fouillez, bêchez. Ne laissez ni la place où la main passe et repasse. Le père mort, les enfants vous retournent le champ, de ça, de là, partout. C'est bien qu'au bout de l'an, il en rapporta davantage. D'argent, point de cachet. Mais le père fut sage de leur montrer avant sa mort que le travail est un trésor. C'est le pauvre pâtre. Le savetier et le financier. Un savetier chantait du matin jusqu'au soir. C'était merveille de le voir, merveille de l'ouïr. Il faisait des passages plus contents qu'aucun des sept sages. Son voisin, au contraire, étant tout cousu d'or, chantait peu, dormait moins encore. C'était un homme de finance. Si sur le point du jour, parfois, il sommeillait, le savetier, alors en chantant, l'éveillait. Et le financier se plaignait que les soins de la Providence n'eussent pas au marché fait vendre le dormir comme le manger et le boire. En son hôtel, il fit venir le chanteur et lui dit « Or ça, Sire Grégoire, que gagnez-vous par an ?» Par an, ma foi, mon sieur, dit sur un ton de rieur le gaillard savetier, ce n'est point ma manière de compter de la sorte, et je n'en tasse guère un jour sur l'autre. Il suffit qu'à la fin, j'attrape le bout de l'année, chaque jour amène son pain. Eh bien, que gagnez-vous, dites-moi. Journée.
mal est que toujours, et sans cela nos gains seraient assez honnêtes, le mal est que dans l'an s'entremêlent des jours qu'il faut chômer. On nous ruine en fait. L'une fait tort à l'autre, et monsieur le curé de quelques nouveaux saints charge toujours son prône. Le financier, riant de sa naïveté, lui dit « Je veux vous mettre sur le trône. Prenez ces 100 écus, gardez-les avec soin pour vous en servir au besoin. » Le savetier crut voir tout l'argent que la terre avait produit depuis plus de 100 ans pour l'usage des gens. Il retourne chez lui, dans sa cave, il en serre l'argent et sa joie à la fois. Plus de chant, perdit la voix, du moment qu'il a ce qui gagne nos peines. Il eut pour hôte les soucis, les soupçons, l'alarme vaine. Le jour, il avait l'œil au guet. La nuit, si quelque chat faisait du bruit, le chat prenait l'argent. À la fin, le pauvre homme s'en courut chez celui qui ne réveillait plus. « Rendez-moi, lui dit-il, mes chansons et mon somme, et reprenez vos 100 écus. » La laitière et le pot au lait. Perrette sur sa tête ayant un pot au lait bien posé sur un coussinet, prétendait arriver sans encombre à la ville. Légère et court vêtue, elle est toujours là pour être plus agile, cotillon simple et souliers plats. Notre laitière ainsi troussée comptait déjà dans sa pensée tout le prix de son lait. On employait l'argent, achetait un 102, faisait triple couvée. La chose allait à bien par son soin diligent. Il m'est, disait-elle, facile de lever des poulets autour de ma maison. Le renard sera bien habile s'il ne m'en laisse assez pour avoir un cochon. Le porc à s'engraisser coûtera peu de sang. Il était, quand je l'eus, de grosseur raisonnable. J'aurai le revendant de l'argent bel et bon. Et qui m'empêchera de mettre en notre étable, vu le prix dont il est, une vache et son veau que je verrai sauter au milieu du troupeau. Là, de supérettes sautent aussi. Oh, transporté, le lait tombe. Adieu, veau, vache, cochon, couvée. La dame de ses biens, quittant d'un œil marri sa fortune ainsi répandue, va s'excuser auprès de son mari en grand danger d'être battue. Le récit en farce en fut fait, on l'appela le pot au lait. Quel esprit ne bat la campagne, qui ne fait châteaux en Espagne? Picrocole, Pyrrhus, la laitière, enfin tous, autant les sages que les fous. Chacun songe en veillant. Il n'est rien de plus doux. Une fâcheuse erreur emporte alors nos âmes. Tous les biens du monde sont à nous, tous les honneurs, toutes les femmes. Quand je suis seul, je fais au plus brave un défi, je m'écarte, je détrône le soufis. Oh, mais les rois, mon peuple même, les diadèmes vont sur ma tête, pleuvant. Quel accident fait-il que je rentre en moi-même? Oh, je suis gros jour, comme devant.